Ayun, malaki. Ay, Ayun! ayun! Ayun na. Dandahin mo lang idol, dandahin mo lang. Eh? Pusagan na, pusagan na. Ayun na, pusagan na siya. Bumulak, bumulak. Bumulak na. Meron na, dyan na. Ayun na, ayun. Ayun, ayun, ayun. Uy, ano? Ay, napakarami. Ha? Dalagyan, dalang. At saan ba yan? Huwag mo dalagyan. Eh, lalaki. Malaki? Lalaki. Marami yan, oh. Lalaki. Ay, grabe ito. Laki oh. Malaki. Oh. Ah. Ay, grabe. Marami yan. Parang wala eh. Grabe, oh. Ulakan, idol, ulakan. Ulakan. Lalaki. Lalaki. Ang nalabot, idol. Flap na yun, idol. Flap na. Pinakalaki oh. Pulang-pulang. Grabe, laki yan. Parang sisira yung talay. Ulit talaga yan. Oh. Grabe. Lalaki. Oh. Tama ka eh. Akin na. Malakas pumusag yan. Ayan. Ay, grabe laki. Lalaban, no? Oh. Puta. Tutot lang oh. Grabe. Yan, oh. Yan, oh. Yung? Grabe. Lapad. Ngayon lang ako nakahawak ng gandong palaking tinapya. Grabe siya, oh. Oh, lalaki. Walang ano talaga, walang tapon. Grabe mga size niya, no? Tama yung mga ngipin na oh. Hmm? Kala ko wala eh. Grabe, no? Grabe mga tilapia talaga din sa ano na to, oh. Pinamumugaran talaga ng buwan. Ng mga isda yung mga ano. Lakas. Lapat pa dito. Istiso. Grabe naman yan. Eh, ano yung pinakamalaki? Yan. Malaki. Oh. Oh. Salamat, no? Lapat pa lang. Nangagat na eh. Pero may ngipin eh. Mga isda na yan. Yan po, oh. Ito, good size na ano. Peraso lang, oh. Panghihaw, sob na sob ka dyan. Hindi mo na maubos yan. Jackpot.